Di sebuah hutan, burung pipit kecil bernama Bimo menemukan elang bernama Arjuna terjebak dalam jaring. Meski takut, Bimo membantu membebaskan Arjuna. Sebagai rasa terima kasih, Arjuna mengajak Bimo terbang tinggi ke puncak gunung, memenuhi impian Bimo untuk melihat pemandangan indah dari atas. Dari pengalaman ini, Bimo belajar bahwa keberanian dan kebaikan hati tidak tergantung pada ukuran, dan kebaikan yang kita berikan akan kembali kepada kita. Bimo menjadi inspirasi bagi penghuni hutan untuk saling membantu dan bermimpi besar.